Rapla Pärnu võitis 54-73 Raabil 10 punkti. Mis siis täna teistmoodi oli, kui kodus, kui me Raplale kaotasime? Ütleme nii, et me oleme viimasel nii palju nappe kaotasi saanud ja me tulime lihtsalt võitlema. See oligi nagu peamine, et kõik nagu ergutsid 11 ja ma arvan, et tänase mängu põhimoment oli see, et võime nagu võistkond. Esimest korda ma tundsin, et kõik nagu olid ühe asjast väljas ja kõik edasid kaasa ja ma arvan, et see oligi põhimine asi. Kui natuke rapramad võibolla asjalt alahindama tulid, aga võibolla lootsin natuke lihtsamat mängu. Lühike pink oli teil täna. Kes puudusid, mis põhjustel? Kristjanil juhtus siis 3 päeva tagasi väike vigastus. No, see ei saa väike olla, see on päris suur tegelikult. Tüüpiliiga seda venitus. Niskajal maandus ja jalg on haigena. Kes täna nii-öelda oma mängule vasta oli Rain Raadik tabel jälle? No see ei ole üllatusena meie jaoks. Rain on tubli jätma. Vähemalt lauavõitlus on korras. Meil on ütleski veel mängu, et lauavõitlus on see põhine asi, mis võib mängu otsustada ja me suutsime lauavõita. Öeldi, et teine mängu, et me oleme kaks võistkonda, kes saab kõige rohkem ründe lauda. Ja me suutsime oma kaitselaua nagu puhtan hoida. See oligi põhine. Palju õnne ja TTÜ mängus sama palju edu, võitu, lubad. Ega me kaotame, me läheme võitama, see peamine. Kui me mängime sama hästi ja sama isuga, siis ma ei näe varianti. Aitäh sulle, Rannar!